2025 goille 2026 giyé goi. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián tuggwá tará formaicé giyé de Maulana Ekram. Maulana Ekram torfóttu hás gorí boddin bade añára Rohingya sairó guruf ettefak óiye de yiánolla 2025 or mazé aiyéro. Yiánor cúkuriya tái, yadin ettefak óiye táikke le kiyamot foijjonto táibolla. Tará formaicé giyé de, zedún fúniba beggúne dua goríba buli acá gorí. 2025 goille 2026 giyé goi. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Sair gurufur komandar añára matar gola ful. Boddin bade Allah pake dua goijjé re kobul. Sair gurufur komandar añárar matar gola ful. Boddin bade Rohingyar dua Allah goijjé re kobul. Rohingyaye dua goijjíl sógor faní loi. Rohingyaye dua goijjíl sógor faní loi. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. 2025 goille 2026 giyé goi. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Sair guruf behón bái ói faijje ettefak. Azadir rata kura gore gore dibo bak. Sair guruf behón bái ain ói faijje ettefak. Azadir rata kura gore gore dibo bak. Azadir rata kura gore gore dibo bak. Soilló mara báiye báiye, soilló mara soli zaiyum báiye báiye, ettefake ói. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Boddin bade mozlumor dua kobul ói giyói. 2025 goille 2026 giyé goi. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. 2025 ote yó bái ói faijje ettefak. Abar 2026 ot zaiyó Arkan goríbo azad. 2025 ot bái Rohingya óiye ettefak. 2026 ot aiyóre Arkan ói zaibo azad. Allar nam loi cúnar Arkan ói zaibo azad. Honó eddin cúnar Arkan Rohingyar ói zaiboi. Honó eddin cúnar Arkan Rohingyar ói zaiboi. Boddin bade mozlumor dua kobul ói giyói. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. 2025 goille 2026 giyé goi. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Hoile cúru diba asé nam ARSA party. Allah taala razi óiye re háti háti. E ARSA gurufur báiyain tuáñra asó zedún, tuáñrar uore rahám aibó Allah pakor torfóttun. Zon zonor uore rahám aibó Allah pakor torfóttun. Zodi añára mani gile ekkán hotá loi, zodi manile ekzonor hotá loi, boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói, boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. 2025 goille 2026 giyé goi, boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Islami mahasar uggwá ARSA party, cúnar Arkan Allar nam loi Arkan loibo tará beggúne geranti. Islami mahasar uggwá ARSA party, ettefak ói Arkan loi zaibo ó bái geranti. Allah pakor toufik dile Arkan loibo geranti. Arkan decót zaiyum añára bouta hát de loi. Rohingyar dua boddin bade kobul ói giyói. Rohingyar dua boddin boddin bade kobul ói giyói. 2025 goille 2024 giyé goi, boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói, boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Ek báiye arek báiyore mani loiyum piyara, uille fam fa lagir azadir setara. Eta etodin bade uille fallar azadir setara. Kul Rohingya, kul Rohingya óhoillar bái ettefak ói giyói. Sairgua guruf dehón ettefake ói giyói. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Añára zodi soli zaile ettefaki ói, 2025 goille 2024 giyé goi. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Fottí uggúa guruf none Rohingyar matar tas. Fottí uggúa guruf none Rohingyar matar tas. Ettefak óile Arkan loite no táibo obab. Ettefak óile Arkan loite no táibo efak. Ettefak ói añára ettefakir hotá hoi. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. 2025 goille 2024 giyé goi. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. Hor hora bator moton no tákiyum zora. Hor hora bator moton no tákiyum zora zora. Ettefak óile faiyum ar azadir setara. Ettefak óile faiyum azadir setara. Báiye báiye soliyum añára ek hotá loi. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói. 2025 goille 2024 giyé goi. Boddin bade Rohingyar dua kobul ói giyói.